Dok, kenapa ya anak saya suka ngadu gigi pas malam kalau mau tidur? Berisik banget, Dok. Kenapa ya, Dok? Ngadu gigi atau bahasa kerennya disebut sebagai bruxism adalah suatu kondisi di mana seseorang secara tidak sadar mengadu gigi atas dan bawahnya. 80% terjadi dalam keadaan kita tidur, sehingga digolongkan sebagai salah satu gangguan tidur. Apa saja yang menjadi penyebabnya? Ada cukup banyak. Yang pertama adalah kalau terjadi gangguan psikologis, seperti rasa cemas yang berlebih. Yang kedua, bila disertai dengan gangguan tidur, seperti insomnia atau sleep apnea yang ditandai dengan adanya mendengkur atau ngorok. Yang ketiga, bila posisi gigi atas dan bawah tidak rata. Yang keempat, pada anak-anak seringkali merupakan suatu respon nyeri bila mereka sedang mengalami tumbuh gigi atau sedang mengalami sakit telinga. Yang kelima, bila terjadi kelainan yang disebut GERD, di mana asam lambung kita sedang meningkat sekali sehingga kembali atau reflux ke tenggorokan. Dan yang keenam, pengaruh dari zat-zat tertentu seperti nikotin, kafein, atau zat-zat yang lain seperti obat-obat kecemasan. Pada anak-anak, seringkali bruxism tidak memerlukan tindakan khusus karena akan menghilang sendiri seiring dengan pertumbuhan. Sedangkan pada orang dewasa yang sifatnya menetap dan mengganggu sekali, sebaiknya kita mencari sebabnya supaya dapat ditangani dengan lebih tepat. Apa saja cara untuk mencegahnya? Yang pertama adalah menghindari zat-zat seperti nikotin, kafein, dan soda, dan lain-lain. Yang kedua, biasakan untuk mempunyai pola tidur yang sehat dan cukup dalam waktunya. Dan yang ketiga, bila bruxism ini sudah mengganggu, sebaiknya segera ke dokter supaya dapat ditangani dengan lebih baik.